Ya tamam dönüyorum da. Tabii ki. Benim arkadaşımı iple bağlamak güzel bir şey var. Ben istemezim. Al size. Al. Ya niye iple bağlaması? Şu kötü adamlar bağlamışlar. Kötü adamlar nerede? Kötü adamlar nerede değil mi? Şu gülerden sonra öyle böyle. Çünkü o da bizim paramızı ödeseydi kaç lirayı işte falan onu ben söyleyeceğim. Evet. 1 milyon lira. Öyle mi? İlk önce arkadaşımın için geçiyoruz. Evet paraydı. 1 milyon. Ben ona soracağım şimdi. Neden mi? Ne var mı? Gel buraya. Tamam seni çekiyorum borcundayım dedi.
Allah Allah, acaba bu da nerede kaldı ki? Ya tamam. O kötü adamlar beni de öldürecek galiba. Evet. Doğru söylüyorsun. Onlar beni de öldürecek. Tamam.